Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum. Köylerge gaz keçirilüvi, soqaqlar yarıqlanuvı ve yañı iş yerleri bu Qarasuvbazar rayonında yaşağan sakinlerni raatsızlağan meselelerdir. Er bir sual mıtlaqa çezilir. Qırım akimiyetiniñ epsi tekliflerini şeer ve köylüleriniñ sakinlerinen muzakere eteler ve olarnı Yedinaya Rossiya fırqasınıñ halq programmasına qoşalar. Yarımadanı daa nasıl deñişmeler beklegeni aqqında bizim levhamız. Bu stendte biz kitaphaneniñ evelki körünişini ve şimdi nasıl olğanını köremiz. Kerçekten de, deñişmeler de pek büyük. Şaban Oba köyündeki kitaphane soñki tehnika ile donatıldı. Yañartılğan müessise ziyaretçilerni ayrette qaldıra bile. Bu yerde eki yarım biñden ziyade kitap, interaktiv masa ve tahta, grafik planşetler ve virtual reallik közlükleri bar. Medeniy-maarif merkezi modernizatsiya etilgen vaqıt, em de közleri zayıf ziyaretçiler aqqında tüşündiler. Mahsus klaviatura köterildi, elektron video bükleştirici ve Brayl şriftinen yazılğan kitaplar, sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğanlar içün epsi şaraitler yaratıldı. 2019-ncı sene kitaphanede kapital tamirat yapıldı, eki yıldan soñ ise Medeniyet adlı milliy leyha çerçivesinde kitaphane daa beş million ruble elde etti. Rusiyeli Qırımda eglence müessiseleriniñ restoratsiyasına ayrı diqqat ayırıla. Şaban oba medeniyeti evini 1966 sene tiklediler. Kapital tamiratnı tek yarım asırdan soñ başladılar. Birinciden binanıñ ög körüşini ve damını deñiştirdiler. Bundan soñ isinüv sistemasını ve yarıqlanuvnı. Yañı mebel satın alındı. Medeniyet evinde on bir klub bölügi çalışa. Teatral tögerek bar, ifadeli oquv tögeregi, üç vokal kollektivi, olar er yerde mukâfatlar qazanalar. Bu bizim ğururımızdır. Arhınçıq köyünde ise sakinler alâ da medeniyet evi tamir etilecegini bekleyler. Amma bugün olarnı daa ziyade raatsızlağan sualler bar. Çoqusılar iş tapmaq içün şeerge köçip keteler, köyde iş yoq. Territoriya sanayı emiyet taşıy, böyle topraqlar pek paalı ola, şunıñ içün bugün bu meseleni de çezmek ve olarnı köy hocalıq yerlerine keçirmek kerekmiz. Bizim investorlarımız tamam bu yönelişnen oğraşacaqlar. Eger biz yaşlarımız bu yerde qalğanını istesek, biz olarnı iş yerlerinen temin etmelimiz. Beş yılda Qarasuvbazar rayonına dört yarım milliarddan ziyade ruble qoşuldı. Tasil ve mektepten aldın tasil saası bizde tolu şekilde deñişti. Bizim mekteplerimizde damdan başlap qapu ve pencere bloklarınace er şey temelden deñiştirildi. Donatma zemaneviy. Bugün balalarnıñ dersleri zemaneviy sınıf odalarında keçe. Çoq şey yapıldı, amma ögde er vaqıt iş bar. Köylerge gaz keçirilüvi, soqaqlar yarıqlanıluvı, yollar tamiratı ve yañı tükânlar açıluvı, sakinlerni er vaqıt raatsızlğan aktual suallerdir. Vasilyevka köyünde yaşağan sakinlerni diñlemek ve çarelerini baqmaq içün Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov yetip keldi. Biz bu yerde bulunğanımıznıñ maqsadı Qarasuvbazar rayonınıñ programmasını şekillendirmektir. Er bir köy yerleşmesinde o ayrı, o olğanı pek müim, çünki çoqusı çezilgen sualler tamam programmanıñ qısmı edi ve bu ceetten iç bir añlaşmamazlıqlar olması mümkün degil. Qarasuvbazar rayonı akimiyet firqası halq programmasınıñ haritasında da bir noqtadır. Akime Sedametova, Sevilâ Memetova, Arsen Fokala, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Rusiye Federatsiyası birinci kere Ukrainağa qarşı dava ile insan aq-uquqları boyunca Avropa mahkemesine muracaat etti. Vesiqanı bugün yolladılar. Rusiye dünya cemaatçılığınıñ diqqatını devlette insan aq-uquqları bozuluvına celp etmege çağıra. Bu aqta Qırım sakinleriniñ fikirleri nasıl? Levhamıznı seyir etiñiz. İnsan aq-uquqları boyunca Avropa mahkemesine Ukrainağa qarşı dava ile Rusiye Federatsiyası muracaat etti. 300 saife, episi raqamlar, künler, sanlar, isbatlar, er şey yazılı. Maqsat, dünya toplulığını diqqatını qomşu devlette insan aq-uquqları qaba ve sistem şekilde bozuluvına celp etmektir. Bu Strasburg mahkemesine Rusiyeden birinci devletara şikâyetidir. Dokument является Rusiye nazirlikleri ve idareleri ile beraberlikte keçirilgen devamlı işniñ neticesi ola. Rusiye Federatsiyası Ukraina tarafından alâ da devam etken bozuvlar toqtatıluvını talap etip remiy ricasını bildirdi. Moskva Kiyevge on noqta boyunca şikâyet ete. Olarnıñ arasında Rusiye ealisiniñ diskriminatsiyası, jurnalistlerni ve toplu malümat vastaları taqip etilüvi, Donbass sakinlerine nisbetten sistem şekilde canavarcılıq. Bundan da ğayrı, Rusiye General prokuraturasınıñ malümatına köre, 2012 sene iyülniñ on yedinde yıqılğan uçaq içün mesüliyetlik de ukrain akimiyetine yüklene, arbiy areketler zonası üstünde ava fezası qapalı degil edi. Mı mojım nablüdat. Ukrainada ve tanılmağan Donetsk, Lugansk cumhuriyetlerinde 100 bergen vaqialarnı közete bilemiz. Anda öz vatandaşlarını öldüreler, grajdan cenki kete. Em de tamır halqlar boyunca qabul etilgen qanunlar Ukraina territoriyasında yaşağan ruslarnıñ aq-uquqlarını eksilteler. Ukrain akimiyetiniñ areketleri em de Qırım sakinleriniñ yaşayışına tesir etti. Cumhuriyetni de ışıq ve isenüvden üzdiler ve elektrik hatılarını patlattılar. Aşayt qamavçalar teşkil etildi. Qurğaqlıq oldı, Şimaliy Qırım kanalı qapatıldı. Qırım bularnı episini yeñdi. Сегодня вопрос не стоит. Mesele böyle turmay. Bizge Şimaliy Qırım kanalı kerekmi ya da suv kerekmi? Bugün bizim suvumız bar. Printsip degen şey energetik. Suv ve ilâhre qamaçavlarda qabaatlılar halqara aq-uquqlar çerçivesinde cinaiy ceza çekmek kerekler. Avropa mahkemesinde iş başlaması içün Rusiyeniñ uquqiy temeli bar. Rusiye şikâyetine Avropa mahkemesinden bizim tarafdarlarımız olmazdan ve siyasiy munasebet kösterilmegen munasebetlerni bekleymiz. Em de mahkeme epsi malzemelerni ve isbatlarnı temelden ögrenilüvini ister edik. Evelleri böyle şikâyetler baqıluvına çoq yıllar kete edi. Şimdi ise Avropada insanlarnıñ diskriminatsiyasına diqqat ayıracaqlarına ümüt etmek qala. Akime Sedametova, Elmaz Ablakimova, Millet içün. Yedi Quyu rayonınıñ Yañı Taqıl köyünde yañı sportiv bala kompleksi açıldı. Futbol, voleybol ve basketbol meydanları, turnikler, bular episi bir oyun meydanında. Amma regionda da iş çoq, yollar ve cemaat naqliyatı iç bir sual cevapsız qalmaz. Canlı subet yardımnen Cumhuriyetniñ akimiyeti Yedinaya Rossiya fırqasınıñ Qırım halq programmasını tize Lilya İslâmovanıñ reportajı. E, men pek quvanam. Men bu yerde oynaycam. Er yerde oynaycam. Yedi Quyu rayonınıñ Yañı Taqıl köyünde bala külküsi daa ziyade yañğıray. Sebep yañı zemaneviy sportiv meydan. Yuliya Katsenko balalarınen beraber onıñ açıluvını sabırsızlıqnen bekledi. Biz elbet pek quvanamız. Bu menim balalarımnıñ inkişafına ve umumen köyniñ yaşayışına tesir eter. Balalarnen beraber bu yerge qatnaycam. Men özüm sportçı olam. Balalarıma da bunı ögretem. Daa 2 yıl evelsi bu boş yer edi. Şimdi ise balalar içün sportiv kompleks quruldı. Mında futbol, voleybol, basketbol oyunları içün kerekli er şey bar. Kiçik qırımlar içün turnikler ve trenajörlar da bar. Büyük olğanı bizge pek oñaytlı. Çeşit yaşlı balalar içün er şeynen donatılğan. Federal maqsatlı programma boyunca qurucılıqqa yaqın 6 million ruble ayırılğan edi. Kelecekte köyde medeniyet evini tamir etmege planlaştıralar. Tantanalı qısımdan soñ yerli sakinlernen subet keçirildi. Yedi Quyu rayonınıñ Töbeçik köyünde sakinler Devlet Duma mebusı Konstantin Baharev ile yerlerini raatsızlağan sualler boyunca muzakere keçirdiler. Köyümizge kirişte yol pek yaramay. Büyük yük maşinaları onı dağıttılar. Suvnıñ büyük aqımı azbarlarğa aqıp kele. Yollarnı yaparlar degen ümütnen yaşaymız ve bu künni bekleymiz. Bizge söz berdiler. Köylüler cemaat naqliyatınıñ marşrutı oñaytlı olmağanına şikâyet eteler. Büyük rica marşrutnı biraz oñaytlıca etmek içün onıñ haritasına deñiştirmek. Saqatlar pek çoq. Olar bütün köyni keçip soñki duraqqa yetip baramaylar. Er bir sualge konkret cevaplar berildi. Er mesele ayrı şekilde çezilecek. Просьбы будут услышаны все. Ricalarnı mıtlaq eşiterler, bunda şübe yoq. Çünki biz mebuslarmız ve bu bizim mecburiyetlerimizdir. Biz olarnı becermek kerekmiz. Amma meselelerni eşitmek bu az, olarnı çezmek kerek. Kelecek sefer mında kelgende esabat berilmek kerek. Meseleler çezilüvi içün ne yapıldı? Böyle toplaşuvlarnı yaqın künlerde bütün Yedi Quyu rayonında keçirmege planlar bar. Sakinlerniñ episi ricalarını ve olarnı raatsız etken muallerni Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Dumasına namzetler Qırım halq programmasına qoşacaqlar. Bu ise cumhuriyetke ileride de abadanlaşmağa ve inkişaf etmege yardım eter. Liliya İslâmova, Akim Bekirov, Millet içün, Yedi Quyu rayonı. Er bir adamğa kvartira Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasında reabilitatsiya etilgen grajdanlar içün eki ev qurula. Qulçuq köyünde ise yañı yol peyda olacaq. Yol hızmetçileri şimdi azırlıq işlerinen oğraşalar. Bundan soñ asfalt töşecekler. Bu aqta Güzel Mambetovanıñ levhası. Şaziye Ablekimova Vatanğa Özbekistandan yarım asırdan soñ avdet olundı. Öz köşesini 2006 seneden berli bekley. Şimdi bir evde üç qoranta sıqılıp yaşaylar. Federal maqsatlı programma çerçivesinde reabilitatsiya etilgen grajdanlar içün evler qurucılığı Sarabuz qasabasında 2017 sene başlağan edi. Yañı kvartiralarnı vatandaşlarımız 2019 seneniñ soñunace elde eterler degen planlar oldı. Amma tış hızmetçi yahşı çalışmağan sebebinden şimdi mahkeme davaları kete. Мы надеемся Biz ümüt etemiz ki, kelecek sene kerçekten de yañı kvartiralarnı alarmız. Özümiz de quvanarmız, sizlerni de quvandırarmız. Sarabuz qasabasınıñ sakinlerinen Qırım milletlerara munasebetleri işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Ayder Tippa ve Aqmescit rayonı memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini Emin Veysov körüştiler. Evler qurucılığını iyünniñ ortalarında yañı tış hızmetçi devam etti. Kontraktnıñ fiyatı 640 million rubledir. Мы проговорили э, с подрядчиком. Biz tış hızmetçinen subet ettik. O işlerni faal şekilde alıp bara. Amma daa qoşma olaraq iş küçü kerek. Bizde 320 kvartira bar. 103-20 aile kvartiralarnı elde etecek. Olarnı kelecek sene tapşırmağa planlaştıramız. Tehnika qurucılıq çöplükni cıyıştıra. Obyektte şimdi elektromontaj işleri alıp barıla. Сложности у нас были. Ağırlıqlarımız da oldı. Obyekt bayağı azır edi, amma pek çoq şey hırsızlanğan. Biz bularnı saqlap oldıq ve er şeyni doğurtıp başladıq. Bir qaç yıldan soñ bu yerde zemaneviy infrastruktura olacaq. Bala ve sportiv meydanları, mektep qurulması boyunca planlar bar. Qasaba sakinlerini diger sualler de raatsızlay. Yol tamiratı, yarıqlanuv ve gazifikatsiya. 1993 senesinden berli 50 let adlı soqağında yaşayım. Bizde tek bir kere yer eşildi. Bu 2015 sene edi. Meselelerni Aqmescit rayonınıñ memuriyeti kontrol ete. Указ президента подразумевает... Prezidentniñ emiri boyunca programma boyunca gaz bedava keçirilmek kerek. Planlaştıruv alıp barıla. Yaqarlıq ve energetika nazirliginde ve federal seviyede yol qaplaması ve yarıqlanuv boyunca yerli akimiyetinen iş tutacamız. Aqmescit rayonınıñ Qulçuq köyünde ise Selimovlar soqağında yol qurucılığı başlandı. 30 yıldan berli yaşayıq mında Temelide. Endi pek quvandıq, yollarımız yapıla. Bu yerde qaldırımlar, duraq ve piyade keçitleri abadanlaştırılacaq. Qurucılar zemaneviy tehnologiyalar boyunca çalışalar. Yañı yolnıñ umumiy uzunlığı 1,5 kilometrdir. Grafik boyunca tış hızmetçi yañı yol qurulmasını endi küzde yekünlemek kerek. Bundan soñ ise köyniñ diger soqaqlarını tamir etüvge keçecek. Güzel Mambetova ve Dmitriy Nizovoy. Millet içün Aqmescit rayonı. Bayram devam ete. Yañı Abdal 5 mikrorayonda balalar içün Qurban bayram keçirdiler. Kencelerni milliy yırlar, oyunlar ve elbette ananeviy pilâvnen sıyladılar. Bayramda bizim mühbirimiz de bulundı. Bala külküsi, quvanç ve ayret. Yañı Abdal 5 mikrorayonındaki cami ögünde balalar ve olarnıñ ana-babaları. Bu yerde Qurban bayram qayd etile. Alime Mustafayevanıñ eki torunı bar. Bu olarnıñ sevimli bayramıdır. Adetlerimizni bileler, öğreneler, qartlarnı saymağa, bizim bayramlarnı unutmasınlar dep, bundayın bayramlarğa положительно baqamız. Balalar içün kontsert programmasını azırladılar. Bu tuvğan tilimizde yırlar, oyunlar, çeşit eglenceler, em de elbette tatlılıqlar ve pilâv. Er kes sevgen yemek pişirilüvinde Qırımda nam qazanğan artist iştirak etti. Функцию простого крымского татарина. Men bugün adiy qırımtatar adamınıñ vazifesini eda etem. Büyük qazanda er kes içün lezetli pilâv pişirem. Bu aşnı men ayrı retsept boyunca pişirem. Aşap baqqan soñ bilersiz. Kovid sıñırları sebebinden Qırım müftiyligi Qurban bayramnı toplu şekilde qayd etmekni yasaq etti. İstisna tek balalar. Olar içün camilerniñ azbarlarında böyle tedbirler keçirmege ruhset berildi. Bugün biz Qurban bayramnı. qayd etmege bizde imkânımız bar ve biz bu bayramnı balaçıqlar içün azırladıq ve olar biz bizim milliy bayramlarımıznı qayd etmege ögrensinler, bizim milliy ruhumıznı, milliy bayramlarnı müitini añlatmaq içün biz mına bu bayramnı qayd etmege niyetimiz oldı. Böyle duyğularnı, böyle Qurban bayramını balalar daa çoq vaqıt hatırlaylar. Kelecek sene bayramnı daa ziyade parlaq şekilde qayd etmege ümüt bar. Güzel Mambetova, Lilâ İslâmova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Tsivilizatsiyadan üzülgenler, ne gaz, ne yol, ne de yarıq. Muarririyetimizge Qurman rayonı Buzavçı köyüniñ sakinleri muracaat ettiler. Aş pişirmek içün gaz ballonlarğa ve evlerini qızdırmaq içün kömür odunğa masraflar, qaranlıq tüşken soñ fenerler ile kezintiler ve ava bozulğan vaqıt keçilmegen yollar. Köylülerniñ meseleleri yavaş-yavaş çezile, amma er şeyge vaqıt kerek. Sabina Diniyevanıñ reportajı. Qışta da, yazda da bizde gaz ballonı. Buzavçı köyüniñ sakini Dilâra Husainova gaz ballonını bir ayda eki kere toldura. Em de gazğa barıp kelmek içün eñ azdan biñ kümüş masraf etmek kerek. Biz evni sobanen qızdıramız, kömür yaqamız, bu pek paalı, bir tonna kömür on eki biñ, tonna ise maña yetmey, eñ azdan üç tonna kerek. Buzavçı munitsipal qurulışnıñ terkibine altı mesken noqta kire. Gaz bir yerde yoq. Köy şurası aytqanlarına köre, Qurman rayonı yarı-yarığa gaznen temin etildi. Qalğanları öz nevbetini bekleyler. Belki 25, 26-ncı sene olur, bir kün olur, episi bir gazifikatsiya prezidentniñ emirine köre keçe, bütün köyde gaz olacaq. Evelleri cemaat teşkilâtını yaratmağa ve proyekt tizmege istedik. Amma soñ adamlar çoqusı red ettiler. Bu işte iştirak etmek içün er kesniñ parası yoq. Gazdan ğayrı em de yollar meselesi tura. Bu Oktâbrskaya soqağı. Er baar yolnıñ bu qısmını suv yuvıp kele. Bu yer bataqqa çevirile, keçmekniñ çaresi olmay. Yerli sakinlerniñ aytqanlarına köre, asfalt tap sovetler devirinde töşelgen edi. Vsё v ямах, vsё v выбоинах. Er yer delme teşik çuqurlar. Adamlar bu yerde em kündüz, em gece ayaqlarını sındıralar. Maşinalar, elbette, bozula. Keçmekniñ çaresi yoq. Bu sene rayonda 23 yol tamir etilecek. Umumen 320 million ruble masraf etilecek. Rayon memuriyetinde köyniñ episi meseleleri çezilecek, dep söz berdiler. Amma yavaş-yavaş. Er yıl Qurman rayonında 100 soqaqqa gaz çekile. Qoşma maliye bekleymiz. Şunıñ içün köy şurasınıñ mebusları cedvel tizeler ve yerleriniñ muracaatlarını nazarğa alamız. Amma, afsus ki, bir yılda episi yollarnı tamir etip olamamız. Bizde 425 kilometr yol bar. Qaranlıq tüşken soñ da bir mesele ortağa çıqa, köy yarıqlanmay. Direklerde fenerler asılı, amma olar endi eki aftadan ziyade çalışmay. Köy şurasında bu meseleni bir qaç kün devamında çezmege söz berdiler. Eger siz ağır meseleni çezip olamasañız ve endi çeşit idarelerge yardım sorap muracaat etken olsañız, sizge bir kimse yardım etmegen olsa, bizge telefon açıñız ve yazıñız. Telefon nomerini ve elektron poçta adresini siz ekranlarıñızda köresiz. Biz em de içtimaiy ağlarda sizniñ mesaclarıñıznı bekleymiz. Davut Çahalov, Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün, Qurman rayonı. 250 milliondan ziyade ruble Alupkada Vorontsov sarayınıñ rekonstruktsiyasına ayırılğan edi. Medeniy miras obyekti keçken asırdan berli kapital tarzda tamir etilmegen edi. Tarihiy deñişmelerni öz közlerinen Akime Seydametova kördi. Tamirat-restavratsion işler Vorontsov sarayında grafikten evel alıp barıla. Qurucılar Şuvalov liginlindeki qullelerniñ damını ve korpuslarını tamir eteler. Ğarbiy ve cenübiy-şarqiy terasada, qışlıq bağçada ve parknıñ bir qısmında rekonstruktsiya devam ete. Obyektte er kün eñ azdan 20 işçi çalışa. Кровельные работы. Dam işleri tahminen 25 fayızğa yapıldı, episi ağaç şeyler, dekorativ elementler, bayraqlar deñiştirildi, dam qaplaması yañıdan yapıldı. 1848 sene qurulğan binanıñ mimarlığı meraqlı. İnce ingliz ve romantik şarqiy üsüpleri bir-birine qavuştırıldı. Vorontsov sarayını on doquzıncı asırda graf Mihail Vorontsov qurğan edi. Mimariy şedevr federal emiyet taşığan medeniy miras obyekti sayıla. Saray aman-aman 70 yıl devamında kapital tamirat körmedi. Samıye problemnıye. Eñ ağır yerler bu yağanaqlar kanalizatsiyası ağları. Evelleri qullanılmağan bir qaç quyu tapıldı, olar evelleri cıyılğan edi. İş toqtaluvı ve grafik bozuluvı yoq, biz grafik boyunca adımlaymız, atta biraz ögdemiz. Özüni devirniñ qısmı olaraq is etmek ve keçmişke toqunmaq, Vorontsov sarayı tarih aveskârlarını öz qocamanlığı ile celp ete. Er yıl obyektni biñlerce turist ziyaret ete. Natalya Kudrâvtseva Sankt-Peterburgdan keldi. Elbet, tarihnı saqlamaq kerekmiz, çünki saraylarda aqiqiy tarihiy interyerlerden az şey qaldı. Kontraktnıñ fiyatı aman-aman 250 million ruble. Obyektte qurucılıq işlerini kelecek sene oktâbr ayında yekünlemege planlaştıralar. Yañartılğan saray da çoq turistni celp eter. Akime Seydametova, Said Velilâyev, Millet içün, Alupka. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.